Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda sabaqal awalima fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang ulun muliakan para habaib, para syaraib, para anak cucu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di mana aja berada, para tuan-tuan guru, para alim ulama, guru-guru agama, ustadz-ustadzahnya, dan seluruh tatuha-tatuha masyarakat pembakar dan pembakalah, para pembakarnya, ibu pembakarnya, RT-nya, kita lagi di bawah, dan dua anak yang mengundang abah kemari, dan kalian semua yang hadir, mudah-mudahan yang hadir hari ini dijamin masuk surganya Allah. Kenapa? Karena kalian membuktikan kepada Allah dan Rasul kalian cinta dengan Nabi Muhammad. Dahulu langsung saja, jangan tak maka panjangan Mang Mulyanya habis di situ kan. Dahulu waktu bahar itu namanya waktu Nabi Muhammad belum lahir. Kain Nabi Muhammad karangnya Abdul Muttalib, Sidin, Baisian anak, salah satunya adalah Abdullah. Lalu Sidin tak mimpi. Waktu itu Abdullah sudah bujang, tak mimpi Sidin. Di dalam mimpinya Abdul Muttalib, Sidin melihat pohon kayu rindang tapi tidak menutupi rumah. Lalu datanglah Abdul Muttalib kepada ahli takbir mimpi herannya, minta periksakan apa arti mimpi itu. Ujar takbir mimpi tadi, sesungguhnya di dalam sulbinya anak hikam adalah mengandung nur orang mulia, tetapi kada bakal kawak itu menjadi zahir terkecuali ikam mengawinakannya lawan anak Wahab. Nah, mendengarnya itu lalu datangi keluarga Wahab. Alhamdulillah si Wahab bayi si anak ngarannya dia babinian, ngarannya Aminah. Aminah itu adalah orang yang sangat kawan diikuti kepercayaannya, sangat amanah orang, dikawinkan dengan Aminah. Maka setelah kawin, maka berpindahlah nur Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia dari sulbinya Abdullah yang dahulu dititipkan Allah di wadah sulbinya Adam, terus turun ke Nabi Idris, terus turun sampai ke Adnan, terus turun sampai ke Abdul Muttalib, turun lagi sampai ke Abdullah, sampailah ke Aminah. Di usia Aminah batianan, Abdullah ini laki. Oleh Aminah kepada yang aku hendak berdagang, aku hendak tulak berdagang ke Syam. Tulak kayak ini, tulak makanya ke negeri Syam. Sampai ke negeri Syam berdagang normal diskubuli. Sebelum balik ada kehendak Abdullahnya hendak nukarkan kurma. Waktu itu kurma yang paling nyaman hendaknya di Madinah. Singgahlah di Madinah. Ternyata Allah hendak bagaya kepada Aminah. Kesehatan kurang bagus, lalu garing bertambah garing, akhirnya meninggal Abdullah di Madinah. Mendengar kabar laki meninggal, sontak si Aminah, orang yang masih nang mengandung anaknya Abdullah, sakit hati. Orangnya masih sakit hati, batianan pula.
Cuman Allah kada guring. Allah indah, Aminah sakit hati. Maka didatangkanlah Sayyidina Jibril menghibur si Aminah. Hampir tiap malam Siti Aminah itu didatangi oleh para orang-orang ruh-ruhnya orang soleh. Ujar Jibril, Aminah, ikam ndak usah sedih. Jangan ikam sedih, karena nang ikam kandung adalah Sayyidul Alamin, penghulu alam semesta. Allah kada hendak ikam sedih, karena nang ikam kandung adalah kekasihnya Allah. Sahabat malam para nabi dan rasul menghilangi sidik. Orang soleh nang dikandung soleh mimpinya bagus. Rami benar saban malam mimpi Nabi dan dikhabarkan Aminah, inilah anak ikam ngarannya Muhammad Kaina. Ini adalah orang yang paling mulia sejagat raya. Kada ada orang yang paling mulia dan dimuliakan serta cinta dan dicintai oleh Allah melebihi cintanya kepada Nabi Muhammad. Dan itu ada di kandungan ikam. Maka bergembiralah ikam. Silih berganti para nabi dan rasul, mulai nabi nang bakhabarakan ngarannya sampai nabi nang kada tahu kada bakhabarakan ngarannya, baelang ganti berganti lawan Siti Aminah. Maka kandungan Aminah kadada lalu merasa susah, nyaman benar. Hendak cerita sampailah 9 bulan 9 hari. Menjelang kelahiran Nabi Muhammad, Allah kirimkan 2 roh perempuan mulia. Yang pertama Asiyah, seorang perempuan yang pada zaman Fir'aun beriman kepada Allah, menyambut kelahiran Sayyidul Wujud Nabi Muhammad. Yang kedua, Allah kirimkan lagi rohnya seorang mulia, anak Imran, umahnya Nabi Isa, Siti Maryam. Dua roh mulia ini menyambut kelahiran baginda Nabi. Di situ ada beberapa orang, termasuk budaknya Abu Lahab nangaran ingat kan siapa? Budak Abu Lahab. Ngaran budak Abu Lahab apa kada ingat nah? Bujur aku malu catat tadi sudah. Kalau tidak ada ingat ya saya kada ingat juga. Ini itu nang banyak aku catat kada ingat jawabnya. Nah, saya bujur kada ingat ngarannya Suwaibah. Lahirlah junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada ketika itu, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia lahir, disambut oleh Suwaibah karena silin masih lama, diangkat Rasulullah, diandangkan ke susu mamanya. Lalu buka si Suwaibah teh menuju rumah Abu Lahab, halulung-halulung di muka rumah, wahai anu tuanku, bahwasanya keponakan pian anak Abdullah telah lahir ngarannya Muhammad. Manggatar Abu Lahab ni kehimungan, langsung ke suara, mulai ini hari sesungguhnya aku merdekakan ikam. Kenapa? Karena kehimungan lahirnya keponakan Sidin. Allah Akbar. Jadi perempuan yang paling permulaan beriman kepada Nabi Muhammad sebelum Nabi Muhammad lahir adalah mamanya sendiri. Kenapa? Karena beliau sudah tahu bahwasanya di kandungan adalah Nabi mulia, orang mulia ampun dunia. Kita menceritakan Rasulullah biar menambah cinta kita kepada Nabi. Kenapa sampai si Suwaibah ini dimerdekakan? Karena Suwaibah bersentuhan dengan Rasulullah. Karena anak Suwaibah ini bersentuhan dengan Nabi Muhammad.
Man yatasyarraf bi syabi Muhammadin, siapa aja yang bersambung berhubung dengan Nabi Muhammad pasti mulia. Sudah ya, sudah kah? Urang aja. Hanya jam 3, Bang. Seberapa? Jadi jam mungkin lalu. Ada jam di situ. Pala menupik nih. Tapi lah jangan kawin deh. Pertama kalinya kayak aku bukan pembacaan nang pegana kayak ini. Bisa benar bukan panitia apa sore belum bicara. Apalagi bisa tahan ya teman-teman. Ini berapa pilihan kayak kita? Pas mana tadi? Lalu Suwaibah itu dimerdekakan tuh bukan karena apa-apa, tapi karena bersentuhan dengan Rasulullah. Disusui oleh Suwaibah. Akhirnya sampailah pada musimnya. Orang Arab tuh kayak ini ada hari-hari tertentu tuh bebuhan kabilah yang datangan ke Makkah dah nang sudah banakan tuh nang susunya babanyuan sagan mengambil upah menyusuakan anak. Datanganlah pada ketika itu rombongan Bani Sa'diyah ke Makkah. Lalu anak-anak ini diandak. Anak-anak ini diandak. Diandak di mana? Di tempat model kayak palidangan gitu jaga bahasa kita anak-anak ini. Nah, nang ini anak orang sugih bayarannya upahnya larang. Ini anak orang sugih bayar. Rasulullah ini anak yatim piatu nyata dah. Baik ikhlasan nih. Anak yatim piatu. Amunnya bayaran juga upahnya murah. Anak yatim. Lalu berdahuluan ini orang nih sampai ke Makkah ada Halimah nih ngaran kudanya kurus. Ya Allah buka kada kawalaju tadi dia tadi di orang papadanya memilih sudah. Jadi ada
bebinian bungas, lamak, susunya ganal. Anu nih, nang artinya kan ketika banyunya susunya ganal, banyunya banyak ya, kalau banyunya banyak sehat pulang. Anu jadi hendak disusuakan ke Nabi Muhammad, maka menolak Nabi Muhammad. Kedahapun Nabi Muhammad kecil kada mau ketika itu. Kenapa? Karena orang tuh menyusui dengan susu sebelah kiri. Susu kanannya segan anak inya. Susu kiri dijulung lawan Nabi Muhammad. Waktu itu Nabi Muhammad kecil, kada mau Nabi Muhammad menyusu. Sampailah kepada seorang mulia yang beradab dan tata keramanya indah dan luar biasa, Halimatus Sa'diyah, ibunda susuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Muhammad Halimah melihat bayi Rasulullah, seorang mulia yang pada ketika itu bagana dibuncu, Sidin sudah langsung jatuh cinta. Rasulullah senyum melihat Sidin. Senyum. Jadi jaka bahasa Banjar tuh kabahnya kita kada usah memikirkan upah lagi dah. Poka ulun ketujuh. Ketujuh nih gini. Ada si Halimah ini orang miskin di kampung. Ada besian kuda 2 ikung mati si ikung. Kambing 4 ikung talok mati. Dadanang pinanunya kada mujur lalu hidup. Kurus-kurus unta. Oh, seketika membawa Rasulullah, Halimah langsung diangkat derajatnya oleh Allah. Halimah langsung diangkat derajatnya oleh Allah. Hah? Gagah untanya, sigar-sigar kambing dan ternaknya. Nang dahulu inya dapat upah susu, hari ini inya bersedekah susu kambing, susu apa tuh. Kamatan luar biasanya banyakkah susunya tuh. Susu binatang, kambing dan lain-lainnya tuh. Berkahnya Rasulullah. Berkahnya Rasulullah. Itu perempuan-perempuan yang luar biasa. Dibawa pulanglah Nabi Muhammad ke kampung Bani Sa'diyah oleh Halimah dan keluarga Sidin. Digaduh di sana. Digaduh di sana nakai. Digaduh di sana. Menjelang umur Nabi 7 tahun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermain-main lawan dangsanak sasusu Sidin, anak oleh Halimah, dengan mengendarai halus pada unta, halus pada kuda, keledai kan ngarannya tah. Nah itu bisa lah kamu lihat lah, nang bisa lah sama. Keledai, lain kedelai. Nah, bermain-main Sidin berdua. Rahatan bermain-main timbul nakai turun 2 orang bersayap menghampiri Nabi Muhammad. Lalu orang nang bersayap tadi membalah dada Muhammad. Langsung beliangan nang dangsanak sasusu tadi langsung buka kepada mamanya. Ya mama, kutila Muhammad, dibunuh orang Muhammad, dibunuh orang Muhammad. Menggatar si nang ni bukah manyen sukuitan, menggatar. Lalu si ani si Halimah ni gegetar juga. Kayak apa nih abahnya Muhammad dibunuh, kayak apa Muhammad ambil buka deh. Ya Muhammad buka. Jadi mamanya susuan deh. Buka menyesai sampai ke tempat nang di mana tadi bermain, Nabi Muhammad sudah bermain-main sendirian. Lalu kehimungan Halimah ni maragap-ragap ke Rasulullah, ke Muhammad kecil pada ketika itu. Lalu ditakuni, ya Muhammad, siapa orang nang dikabarkan oleh dangsanak sasu hikam tadi bahwa inya membunuh hikam? Kada jadinya, kada membunuh kada, inya memberasihi di sini nah, hati-hati ulun diberasihinya, dibalahnya perut Nabi tah. Waktu Nabi umur 7 tahun. Mulai mana orangnya? Ulun melihat jar Nabi mulai atas datang turun. Mendengar pandir Nabi Muhammad, lalu Halimah ni bapandir lawan lakinya. Oh abahnya, pinanya anak susuan kita ini kada orang biasa. Bukan aja diincar orang di bumi, bahkan orang langit mengincar inya. Ajin-ajin kita suul adab lawan inya. Ajin-ajin pacang katulahan kita inyawan inya. Ini lain orang biasa ini. Kita boleh kakan dia sudah wan mamanya. Lalu bergegaslah 2 belaki bini ini antar Rasulullah menuju Mama Sidin di Makkah.
Sampai ke Makkah dikhabarkan cerita itu, yang bahwasanya cerita itu langsung disampaikan oleh Muhammad kecil kepada kuitan angkatnya Halimah. Apa jar Aminah? Aminah senyum. Ujar Aminah, aku lebih tahu banyak tentang anakku daripada Ika. Karena ketika aku melahirkan Inya, ra'aitu nur, aku melihat cahaya. Yang cahaya tadi menembus ke mana-mana hingga memajahkan sesembahannya orang Majusi, hingga menumbangkan roh patung-patung sesembahannya orang-orang kafir. Dan aku langsung melihat dinya dan aku mendengar bulan bersuara, hari ini nang ampun ngaran telah hadir, aku minjam ngarannya aja, Komar. Badrun, ujar si matahari, aku kawa menyinari alam semesta karena pantulan nurnya nang hanyar lahir nina. Sabarataan kahimungan, sabarataan hadir Aminah. Dan ketika aku melahirkan, waktu aku meniankan Muhammad Jasidin, saban malam aku didapati para nabi, dan para nabi mengkabarkan bahwa Muhammad akan menjadi nabi akhiruz zaman. Menggatar si Halimah nih mendengar cerita itu tuh menggatar dua lagi bini. Kalau katulahan, ternyata selama ini orang nang digaduhnya, orang nang dibelainya di rumah adalah seorang mulia. Ampun dunia. Kada gagampangan sekalinya. Itu Rasulullah kada gampang Nabi Muhammad. Kalau orang bersuara, jar, Nabi Musa kawa membelah lautan dengan tongkatnya. Nabi Muhammad kawa membelah bulan dengan telunjuknya. Kalau orang bersuara, Nabi Musa kawa mengeluarkan banyu dari batu ketika para kawan-kawan sidin haus. Nabi Muhammad kawa mengeluarkan air dari tangan sidin hingga seluruh kawan kawa mandi, kawa baudo, kawa minum. Kada ada orang yang terlebih mulia daripada Nabi Muhammad. Kada ada orang yang terlebih kita cinta selain Nabi Muhammad. Seandainya bukan karena Nabi Muhammad, kita kada bakal hidup di dunia. Allah kada bakal baulah. Allah kada bakal baulah, bukan kada kau baulah. Beda kada hendak baulah lawan kada kau baulah. Baulahnya Allah dengan kita. Nang kita rasa, kita lihat, kita dengar, itu dengan sebab inggih punnya Rasulullah. Fala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Makanya orang bahari itu naklah sampai bersuara kayak ini, nyawalah Jasidin, jangan kada menggenang Nabi siang malam. Kalau ada orang menyampaikan abah Nabi, mama Nabi masuk neraka, orang itu terlalu bodoh. Karena Ibnul Arabi, murid daripada Al-Ghazali, imamuna Qutubul Ilim, pernah berkata, orang nang menyambat mama abah Nabi masuk neraka, orang tu mal'un. Orang tu apa ya bahasa kita tuh? Dilaknat lah, itu nah. Dilaknat, orang tu dilaknat. Kenapa? Karena tidaklah orang nang mengandung orang mulia. Orang nang biasa kada mungkin. Pasti orang mulia. Allah kada andak nur Nabi sembarangan. Kada andak nur Nabi sembarangan. Nabi Muhammad mulai halus sampai ganal, kada pernah masuk ke Masjid Haram untuk menyembah berhala, kada pernah. Nabi Muhammad mulai halus sampai ganal, kada pernah minum walau setetes nengarannya khamar, walaupun padang khamar ketika itu. Kada jentel bila kada minum waktu itu. Lain lalakian, bang pulang kah? Kamat, tumat lagi nak kaya. Tumat lagi. Setengah menit kah? Kada jentel. Tapi Nabi Muhammad kada pernah melakukan itu. Kenapa? Dijaga sama Allah, dijaga. Nah hari ini sampailah kepada kita Nabi Muhammad kada ada lagi
wujudnya. Sahabat-sahabat Nabi nang dahulu nang berperang di jiga Rasulullah. Nang ujar sahabat, pian tulak berperang ya Nabi, kami menyertai pian. Tuh kada ada lagi kita lihat. Tabi'in, tabi'in, bahkan guru-guru kita nang kita cintai hampir sudah banyak bulikan. Hari ini kita pulang nih nah. Nang kucilak nah hari ini nah. Nang tak tinggal nih. Maka sempatkanlah hari-hari kita, siang dan malam kita, waktu kita habis dengan merindukan Sayyiduna Muhammad. Habis dengan mencintai Allah dan Nabi Muhammad. Hingga orang Bahari almarhum guru pernah berpandir lawan ulun. Ujar Sidin, orang hebat adalah orang yang setiap detik saat apa ji guru skod gah galah apa kasih menyambat. Sidin mengesahkan ulun. Ujar Sidin, orang hebat adalah orang yang setiap saat setiap detik skon di sini. Apakah skon apa pek? Skon pek. Apa pek? Berarti halus pada detik lagi lah. Itu manfaat waktunya hanya untuk mengganang Nabi. Kayak apa kada mengganang? Kayak apa kita kada taganang? Kayak apa kita kada terlihat? Lamun Nabi Muhammad itu kada pernah sedetik memisahi kita. Kada pernah Rasulullah sedetik memisahi kita. Kada pernah. Kayak apa caranya? Gerak diamnya kita itu bisa babi Sayyiduna Muhammad. Allah nang bagawi tapi sababnya Nabi. Kalau kita pandir masalah cinta lawan Nabi Muhammad, luas bahasannya. Karena apa? Karena alam semesta ada itu dengan sebab Nabi Muhammad. Ujar Tuhan, la yashkurin nas wa la yashkurillah. Unda kada terima kasih ikam kecuali ikam beres terima kasih lawan Nabi Muhammad dulu. Sampai seitunya arwah guru melajari Bahari. Karena orang hendak jadi wali pasti jalan nur. Setidak-tidaknya jalan mahabbah. Kada sempurna dua kalimah bilanya kada syahadat Rasul dibuat la ilaha illallah jar. Tauhid telah 50 aqaid telah 50 aqaid dah istighna iftiqar. Bang Bahari nyemet lo la ilaha illallah aja istighna wan iftiqar. Isinya la ilaha illallah tu apa istighna Allah kada berhajat Allah sugih atau sugih itu iftiqar Allah kada Allah dihajati ya kalau istighna jangan bahari iftiqar itu isi dari la ilaha illallah. Lalu Muhammadar Rasulullahnya bilanya kada dibahas maka miring gitu nah. Miring. Ujar arwah guru Bahari, bila tuntung membahas dua kalimat ini, kawama merapikan di hati, lalu mengaplikasikan di dalam kehidupan, mengaplikasikan ke apa yuk? Pek apa pek? Menampilkan di dalam keseharian kita, baik kita tampilkan dalam sudut pandang mata kita, kita keluarkan dari suara lisan kita, kita dengar, kita mendengar, kita berdiam, kita merasa, maka ujar Sidin lengkap sudah. Ngarannya maka izin kawin makrifat. Oh jar Abah Bahari. Ini bilang kawin tuh nyaman ya Sidin. Ya karena kada kawin itu pintar juga. Aku biar harat suara ada bangga, nggak ada kawin juga. Apanya orang kawin nyaman? Apa dihadang berak kiamat dah? Asik kawin, ayo kawin, kawin, kalau pilih benar, nak putih bahaya, hidung mancung bahaya, mata galak bahaya. Rambut panjang beurei ya. Anu sampai ke tanah bebairan anu teh lancong. Jangan tapi pilih. Pokoknya bila asal jangan hidung nyampah ke atas saja. Ngelih hujan. Ayo ha. Si nah, pintar Rodi tuh berekong dah. Anak dek. Allah. Santai aja, hidup santai aja. Nah, jadi dua hal tadilah adalah hiasan batiniyah orang mukmin.
ujar arwah guru, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu bungkus alam semesta. Jangan kada mengerti, wajib mengerti apabila ketika akil balik. Apabila akil balik, walakian tuh kurang lebih 15 tahunan mun hari ini saya kan udah 12 tahun bisa balik sudah. Apa tuntunan hapok. Bepaksaan baliknya Pak. Allah. Jadi wajib mengetahui, paham akan istighna wa iftikar itu mulai akil balik. Bila kada paham, berdosa. Siapa nang berdosa? Umma abahnya. Siapa lagi? Dirinya. Nanti wajib dikaji, dicari gurunya. Jangan abut mendalami bahasa Inggris saja. Ada apa lalu bahasa Inggris hapuk lalu pandir membakal aja di bahasa Inggrisnya. Himmat membakal majelis translate-nya. Nina sifat 20 wajib mengerti. Terus akan belajarnya wa Muhammadur Rasulullah. Nah ramida. Sagan apa garang? Sagan memfasilitasi si hati kita nang mecal ini nah. Pikiran kita nang kada pernah diam ini nah. Karena hati kita mecal, lalu pikirannya mecal juga. Untuk apa? Untuk mengarahkan pandangan. Kalau bahasa orang Bali syuhud. Kalau bahasa baharinya itu musyahadah sorong, supaya si pandangan nang di dalam nang ini jangan sampai memandang nang sia-sia. Kenapa Jar? Karena pandangan tuh bisa jadi sia-sia walaupun nang dipandang Al-Qur'an. Tapi pandangan sia-sia inggih memandang Al-Qur'an. Memandang Al-Qur'an, tapi otak dan pikirannya membayangkan babinian. Nah, jadi duduk di pelataran. Nanti lihat Quran. Lewat aja. Oh, mak. Liwar hapatan acil aja. Quran dicangi, berdosa tuh. Apa aja melihat pohon kayu bila ikam kada ingat lawan nang dua hal sia-sia. Sia-sia. Ma ra'aitu syai'an fih illa ra'aitu la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah fih. Tidak ada sesuatu nang kulihat dan nang kudengar pada sesuatu melainkan kulihat la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah padanya. Harus itu. Jadi sehari-hari itu nah habis waktu sorong tuh nang begawi makin cangkal begawi kenapa? Nang digawi ini nah, nang dipandang, nang dilihat, nang didengar dalam dalam apa nih dalam lingkup gawian sorang neto aja. Kenapa? Jadi neto aja. Neto aja nang ada. Ulu rahmi terus hidup tuh kekasih sorang ada di mana-mana. Perasaan hati sorang tuh membawa, makanya jur orang-orang bahari, orang-orang soleh. Nak jurang bahari. Jangan ikam andak nang badua tuh di belakang. Andak nang badua tuh di muka, nyawa di belakang. Iringi nang badua tuh iringi. Bukti kita mencintai iringi. Amun ikam bapada cinta tapi kada hakun meiring itu kada cinta. Iringi nang badua tuh. Allah hendaknya kayak apa? Babinian jar Tuhan. Unda indah nyawa durhaka lawan laki nyawa. Iringi berarti turuti berarti jangan wani durhaka lawan laki. Oh lelakian jar Nabi. Didik anak bini nyawa. Jangan sampai mereka kada pinando lawan kami berdua. Hingga di bini ikam lebih sayang gelang nang balingkar di tangannya daripada kami berdua. Didik inggih pun iringi. Lalu rami rumah tangga, lalu rami alam semesta, lalu bahagia nang didengar nang dilihat hasil adanya. Mbah pian hari-hari ya bekijip mata bapak pandangan juga kalau baik lawan pepohonan bapak pandangannya, baik lawan apa aja bapak pandangan. Hari-hari piannya pada dengar juga kalau ya hari-hari pian bapandir juga kalau ya hari-hari batis tangan pian bergerak juga kalau
Tapi waktu mulai bahari sampai ini kenapa nih mata nang melihat kok sia-sia? Terbuang pandangan begitu saja. Telinga nang mendengar mulai semalam kenapa sia-sia? Mendengar perkara nang baik. Ketika mendengar perkara nang kada baik, lalu tersambat. Ini apa nih? Sia-sia. Berarti sebajalan tangan bergerak. Mulai dahulu juga sudah muntung bepandir mulai dahulu juga sudah. Kenapa sia-sia? Karena kita kada hakon membawa nang berdua. Coba nang berdua nih dibawa terus, ganang terus. Ujar arwah di sekumpul, orang pintar tuh kada pernah meninggal nang berdua. Bila sudah meninggal nang berdua nih, ngolbu jarah guru judi. Ngolbu ya bungul. Oleh karena itu pesan para ulama bahari sampai ke kita, ulun nyampaikan aja ke diri ulun pribadi, berusahalah jangan terbuang-buang pandiran, jangan terbuang-buang pandangan, jangan terbuang-buang telinga, melainkan ada isi dan hasil di dalamnya. Apa? Ganang Nabi, ganang Nabi, ganang Nabi. Allah nang bagawi bujur tapi Allah kada bakal kawa menampayakan, kada bakal hakun menampayakan akan sifatnya. Allah kada bakal hakun menampayakan akan afalnya. Allah kada hakun menampayakan akan asma'nya, melainkan baandak batenggir di wujud Sayyiduna Muhammad. Bujur. Nampak kisah Tuhan tuh. Kawalah kita nih melihat langsung sifat Tuhan. Kawalah kita melihat Tuhannya langsung, kawalah melihat sifat Tuhannya, kawalah langsung. Siapa kita? Kita lain Nabi, kita lain Rasul. Tuh Nabi Musa waktu hendak melihat Tuhan di Gunung Tursina, apa yang terjadi? Hancur Gunung Tursina. Sebahagian ulama menafsirkan mati ketika itu si Nabi Musa. Mati. Paharrak apa ingat apa? Pek bentui. Kasungkur Nabi Musa jiun. Nabi itu kada kawa melihat. Padahal satitik nuktah daripada nur Sayyidina Muhammad aja jadi andak di gunung tuh. Belum wujud aslinya Tuhan. Kada mampu, mata kita kada mampu. Hendaklah kita melihat langsung lihat Tuhannya. Dosa. Baik kita melihat kisah Tuhan, tapi kisahnya itu ada di diri kita. Siapa kita? Bagian dari pembuktian Allah cinta dengan Nabi. Timbullah kita. Allah cinta dengan Nabi Muhammad, timbul. Ini Allah bawa ulah, yes. Allah bawa ulah, yes dan Nabi. Jadi terus. Nang berdua ini yang ada nih adalah dalil percintaannya Allah dan Nabi. Dalil Allah baca cintaan Nabi ada nih, ini ada. Nabi kada maulah kada boleh, tapi nang diulah Allah dengan sabab Nabi. Aku nah hendak kayak itu jerna jir Tuhan. Ku bawa nama kekasihku ini nah, ku bawa di setiap ulahan apa aja. Allah man zakaraka fakat zakarani waman ata'aka fakat ata'ani. Itu kalau waman ahabbaka fakat ahabbani waman asaka fakat asani. Siapa yang durhaka yang maksiat dengan engkau Muhammad, orang itu maksiat denganku, kata Allah. Maka rindulah kepada Nabi Muhammad. Ketika kita rindu, maka kemungkinan besar lisan kita akan mudah dan rami serta rajin mengucap sallallahu ala Muhammad. Dan kemungkinan besar karena kita sudah cinta dengan Nabi Muhammad, akan jumpa sama Rasulullah di dalam guring kita. Man yara fil manam fahuwa yarahu fil yaqdah. Siapa aja yang sudah mimpi Nabi, tunggu ya, tak dapat Nabi waktu bangun tak. Itu nang kita khawatirkan di umur berapa sudah? Umur ulun 88 guru aja. Suah kajian tapi mimpi Nabi, jangan tak mimpi betis-betisnya aja kada suah. Nah, ini khawatir kita. Ustaz tua ini umur berarti khawatirnya kenapa? Berarti aku ini kurang cinta lawan Nabi. Perhatikan dada kita, terlebih cinta lawan dunia kita kah? Nang padahal dunia kita akan kita tinggalkan begitu saja, nang kada hakun mendampingi kita sampai ke kubur.
Kita cinta nih dengan dunia kita nih, hingga kita asyik dengan ini dan terbanyak mencintai urus nang ini katimbang asyik dan sibuk jadi kita, hati kita, dada kita, roh kita mengurus kecintaan kita kepada Allah dan Nabi. Mana dua banyak? Anu guru ajar bila kalau anu gitu jar kalau mencintai Nabi itu pian jar bisa begawi koler kada nak malah sebaliknya ketika orang bujur pandangannya eloknya Nabi Muhammad di setiap nang ada, maka inya rajin benar berajin becangkal pian becangkal malah pian nih cinta lawan Acilinor piannya lah, ada Cilinor sini lah beda kalau lah cinta lawan Acilinor balu Acilinor balu abis tuh begotong royong di kampung, di begotong royong babarasih anu kampung apa ngarannya pek nang timpas tuh pek di parit tuh pek belingai apa yo apa yo kok marimba Pangairan sakampungan Pangairan kenapa sih amang amat dalu pina cangkal bener mulai awal pina kada deba ampihan mangkat parang dobo ujar pambakal mang mat naik pang lagi santai aja makalah aja urang habis naikan dah sini melihat Acil Inu pencagatan aja Acil Inar semangat banget Acil Inur tuh kada lagi nih uyuh nih kada lagi dingin nih lagi butuh gin kada kaganangan lagi tak kabucut. Kenapa? Karena Acil Inur becagatan melihat senyum Acil Inur. Senyumnya Acil Inur adalah penawar luka bagi Acil Inur. Kada ada uyuh, kada ada kisah, malah rajin begawe. Kada imbah melihat Acil Inur kekasih atau koler begawe kada. Kalau orang bapak dah cinta lawan Nabi Muhammad lalu meninggalkan gawian syariat, dustainya. Kalau orang bapak dah cinta lawan Nabi Muhammad lalu koler begawi, dustainya. Kalau bujur cinta lawan Nabi Muhammad, kalau bujur cinta kepada Allah, bacangkal begawi bae. Karena di dalam gawian di setiap gawian ada kekasihnya di situ. Inya kada hendak terpisah dengan hal-hal yang maulahnya jauh dengan kekasihnya. Rajin inya, bagawi rajin, nento. Sarah apa ya kudu hendak duduk, hendak berdiri. Anat. Han, ka itu tuh ay. Jadi orang mengganang Nabi itu kada pernah rugi. Nah, pertama, yang kedua, buktiakan nih diri kita nih, nah kita nih tak banyak mengganang Nabi kah lawan Allah atau tak banyak mengurus dunia kita nang pacang kita tinggalkan nih ha nih pasti matian nih kita nih pasti matian. Tujulak Anor Bahari mana nang di ujung kampung tuh meninggal, Jurak Udin nang di sebelah kampung tuh mana meninggal, abahnya Ahmad nang sebelah tuh mana meninggal. Jangan menyambati orang aja. Seorang bang apabila meninggal pasti nih hari ini bang abut parang lawan patu pasahan jadi tangan kada sempat lagi orang pengajian duduk boleh hai begawi cangka tapi waktu-waktu ketika orang berkumpul idza marartum biriyadil jannah farta'u berkumpul di situ mun ada pengajian mun ada orang bermajelis taklim duduk ambil juga waktu pian kada bakal Allah kurangi rezeki pian. Anu jar amunnya ku hadir ke majelis taklim iya dipotong orang duit kada nakai amun Allah manusia tuh wani memotong duit ikam gara-gara hadir itu Allah gantiakan yang banyak pada itu kan. Amun ikam cari duit tapi bila ikam kada cari duit cari surganya Allah, cari rahmatnya Allah, cari ridhonya Allah kada ada apa-apa potong kuat-kuat Cina situ ndak ada gaduh ainya kada cari duit tapi inya cari rahmat sekarang apa ikam begawi aku jakanya kada Allah nyuruh begawi aku begawi bagawinya orang yang ma'rifat kepada Allah dan Rasul karena malulu hendak mahimungi nang badua tu aja amunnya nang badua tu kada nyuruh begawi pret aku kada begawi sampai seitunya lalu bagawinya nih murni jadi ibadah. Dua sudah. Nang terakhir, sebelum kita pulihkan sakampungan. Dan hakunnya malam dilanggar sini. Aku makan sudah juga tadi. Buan pian lagi. Nang ketiga nih. Kita hendak kada kayak itu deh. Kita hendak kada ketika kita meninggal dunia,
Rasulullah ada di samping kita. Handakkan ya. Kada gampang waktu sakaratul maut pun jangan dianggap remeh. Nyaman haja kena ada aja pengulu menalkinakan. Biar 10 pengulu meninggal menalkinakan kada bakal mampu nih lisan mangkat la ilaha illallah. Kalau waktu di dunia kita kada dicintai, kita kada patuh, kita kada doyan, kita kada rajin, kita kada mahir mengucap la ilaha illallah. Makanya ada tarekah samani la ilaha illallah, Allah Allahuhu, tarekah Naqsabandi, tarekah Tidili, tarekah Satari, tarekah Qadiri. Itu semua tarekah untuk nih kita akrab dengan Allah di dunia. Ada waktu segan Allah, ada waktu berhubungan langsung dengan Allah tanpa diganggu oleh yang lain. Namun di dunia waktu kita hidup dan tapi hakun di dah tahu di paguruan, dah tahu di ulama, dah tahu di pengajian, tahu menunggu aja. Menunggulah. Tahu menunggu aja. Hidup tahu ditunggu aja. Dah ada harapan. Ada jer, ulun ditunggu aja bawa kitab aja. Kitab berencong lagi ulun aja. Dah ada harapan lah kayak. Kita lihat wali, kita wala pada tane masuk nangi lo wala tingkat wala sudah. Oleh karena itu, nah kita nang wala nih nah kita kurubuti ulama, nang mana ulama kitab nang dibaca tuh ulama. Kita melihat orang membaca kitabnya tuh adalah seakan-akan ulamanya masih ada. Ketika Habib Utsman Batawi dibacakan kitabnya di sini, seakan-akan Habib Utsman Batawi masih ada di sekeliling kita. Barakah. Isi kampung dengan tauhid. Ini hari-hari Tuhan, ini jangan lagi mengaji fikih. Apalagi fa'ala yaf'ilu fa'lan fahuwa fa'du sah lagi ngaji entah. Kandali tauhid je lagi. Kayak apa? Unda lawan Tuhan, jangan sampai kada beadab. Kita sudah yakin Allah wujud, Allah kidam, Allah baka, Allah wujud Allah kidam kada baawal. Allah wujud Allah baka kada perlu diperpanjang. Kada kayak kita umur perlu diperpanjang. Ya Allah panjangkan umur, dah perlu Tuhan karena sudah baka. Allah wujudnya mukhalafah lil hawadis, balain pada nang lain. Kita yakin sudah itu, tapi keyakinan apalah guna kalau kada disertai dengan adab dan akhlak kita kepada Allah. Bedanya dengan iblis apa? Iblis yakin ma'rifatnya lebih tinggi daripada kita dengan Allah. Tapi karena si iblis kada beradab kepada Allah, kada su'ul adab kepada Allah, akhirnya dilaknat. Oleh karena itu keyakinan tidak akan bermanfaat kepada Allah lamun adab kita kepada Allah kada ada. Tauhid adalah solusi untuk kita beradab lawan Tuhan. Yakin dan beradab. Makanya jar guru Bahari, ketika kita mengaji la ilaha illallah, ketika kita mengaji wujud sabigi, lamun di dalam bisa bujur-bujur dalam, maka cukup dunia ini nah. Gantinya dunia ini seisinya jisidin. Nyawa hendak berhilang ada di situ, nyawa hendak sugih ada di situ jisidin. Arwah guru Bahari. Wujud sabigi aja, tuh Basiri mengaji wujud sabigi aja. Majazub almarhum kayu ulun ya anjir pal 7 wujud sabigi aja. Luar biasa orang-orang bakaramat Bahari. Kitanya Pak mau ditakuni galar guru Bang di kampung guru aja kidam guru pacahakan guru berapa pacahannya nah kapan dipacahakan mau ini pacahan kayak duit aja lagi ujar jaka bepadah kada bisa ranai han ditakuni orang pacahan kidam berapa buting aja kada tahu guru jar neta ayo bujur-bujur tampulu masih umur diadakan ditampulu roh di kada bakeluaran belum masih betah di awak kita tampulu roh kita masih betah di jasad kita yuk fasilitasi yuk gunakan ini nah untuk mencari pengenalan diri mencari keyakinan diri dan buah dari itu semua adab dan akhlak kita sodorkan kepada Allah ya kelak. Makanya orang Bahari bersuara siapa aja yang sudah pinandu sudah tahu diri maka orang tuh nyaman hidup. Tahu diri nakai tahu diri kita siapa nih tahu diri si utuh hendak lawan anak orang sugi hendak orang tuh bungas
Ma ulun hendak lawan si Aluh tuh mah jeung mamanya tahu diri nak, tahu diri kita siapa. Tahu diri. Bila tahu diri mana arafallah galla lisanuh. Bila sudah pinandu lawan Allah muntungnya nih kelu. Man arafallah galla lisanuh. Kelu lidahnya kayak apa hendak kelu lidah kita kada kubu pandir lagi ya Pak. Amun kita kada hakun duduk mengawani ulama, datang sekali seminggu gin koler ke rumah guru. Bah datang minggu ini parai hilang salambar. Maka di minggu tadi anu kidam kenapa timbul tak kamu khalafah bakanya mana nyawa nang parai. Rutin-rutin mengaji. Almarhum abah sakumpul 2 kali seminggu nak kayak ba cuci darah tatap majelis jalan. Tatap kau ajar. Coba pang kita. Coba kita. Kenapa sampai kawa kayak itu sidin? Karena sidin kada pernah merasa nang dia diri sidin tuh nang sidin 2 kali seminggu cuci darah tuh bala kada, tapi itu adalah tanda Allah cinta dengan sidin. Man ahabballahu abdan ibtala. Bila tanda Allah cinta kepada hambanya, lalu dikisahkan orang awam bala ajar. Padahal kada bala kada. Makanya rancak sin barai-arai lawan orang najin aku tanganku bangkak. Pian sangan pian nyaman lah orang baanu tuh. Cuci darah tuh. Mana kayak mulai jam 9 tuh sampai jam 4 sore hanya harta bulik darah surang tuh. Darahnya dicucuk, dikeluarkan, dibuat ke mesin, diputar nah, dimasukkan pulang ke awak. Sakit. 2 kali seminggu nah kayak itu hidup di mesin. Itu nang digawe guru kita bahari, tatap jin kau mengajar, tatap kau menuntut. Kayak kita ya Allah. Tolong nah di kampung dalami tauhid, mudahan ada nahakon membukakan di sini babuan nang Tuhan. Ini banyak kalau masih di Tuhannya nih. Murid-murid orang bahari masih banyak lo datangi. Bawa kitab kerukunan Jamaluddin kah, sifat 20-nya kah, amal ma'rifatnya kah, dikaji bagaimana naik mesi hari kalau pindah isuk mati. Kada aja guru aja, ulun ini pinahnya aja 40 tahunan pun lagi mati aja. Adakah pembakal madahe? Dada nang tahunya dada. Ujur ulun pernah mengalami julak garing di rumah sakit ulin. Garingnya sidin memerlukan penjagaan atau perawatan dari dokter dan dari keluarga. Selama sin garing talo nang menjaga mati dah. Hah? Pahamlah talo. Garingnya sidin talo nang mati. Mulai cucu sinang menjaga mulaan mati. Sakit parut wara. Hah? Nang garing ini layak benar. Sing mati. Artinya kadang kau ditangguh nah kayak. Oleh karena itu terakhir pasan ulun, jangan pian buang-buang pandangan pian kalau kada berguna. Jangan pian buang-buang telinga pian kalau kada berguna. Jangan buang-buang muntung pian kada berguna. Ketika pian melihat supaya berguna, mun kada berguna biar buta gitu Bapak. Kada berguna juga. Ama kayak apa? Kayak apa leh? Anu orang bergerak di dalam banyu kada bakawa di bepadah kada melihat banyu mustahil. Bagana di dalam banyu banyalam sawat di pada orang kada sewa ulun kada sawat melihat banyu bagana di banyu. Kenapa anehnya Bang? Kita nih bagana di dalam rautan rahmat Allah siang dan malam. Kenapa kita kada sampai merasa kada tahu diri? Kenapa? Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Aneh benar. Bagana di lautan rahmat Allah banyalam siang malam lawan lautan rahmat. Kenapa kita nih kada pernah merasa kenapa? Karena terbiasa nangai. Karena kada terbiasa. Berjalan mulai bahari dididik witan. Anang kok kawa berjalan sudah serangan. Mulai halus tak? Kawa berjalan serangan. Qiyamuhu ta'ala binafsih. Anak mulai halus dilajarinya jadi Tuhan. Qiyamuhu ta'ala binafsi. Anak kau berjalan serongan. Kada sadar kada muntang dia. Oh anak, naikkan. Hari hujan. Kena garing ikam. Oh takutan anak lawan hujan bisa menggaringakan. Mulai halus nih kayak itu tuh.
Anak tuh lebih takutan dengan makhluk daripada nang maulah makhluk. Apik-apiklah wahai bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku semua. Karena itu akan menyesatkan kepada anak generasi kita bila salah bepander. Oleh karena itu, ulun minta maaf, minta ampun, minta ridha lawan pian berataan. Kajian-kajian tauhid, kajian-kajian ma'rifat tauhid itu adalah kajian terindah dan terami, paling rami di dalam kehidupan orang menuntut. Oleh karena itu, buatlah hati kita gembira dengan pengajian tersebut. Kadang-kadang kayak orang bepander, jangan mengaji tasawuf sasat kina. Jangan mengaji ilmu batin kina membatin. Kina gilaan kadang-kadang kayak kadang-kadang. Nang gilaan itu ikam mencari guru tuh kada musalsal ilmunya. Gurunya kada besanat. Coba mun gurunya besanat. Laro mutawatir. Nikmat apa? Ni'amihil mutawatirah. Nikmatnya bersambung ada pagatan karena gurunya bersambung. Kayak apa guru bahari membacakan kitab, kayak itu juga sini membacakan lawan kita. Nah, rami, bujuron rami, memakainya apabila bah, kaina bilanya pian sudah hendak babini, kaina bila sudah pian sudah tuha, kaina ketika kita hendak sakaratul maut. Nah, innani anallah, la ilaha illa ana fa'buduni. Mati selamat dah. Ayo. Atau la ilaha illallah. Mati. Umma dakhala jannah. Dakhala fil madi pasti masuk surga kada bersinggahan. Lain jaka fil mudhari kan mungkin bisa tinggal dulu di di neraka. Mampir dulu. Di fil madi wae bisa langsung masuk. Oh kada kegampangan. Itu Nabi bersuara. Makanya kayak apa jangan sampai dianggap remeh akhir hayat kita. Banyak orang nang dahulu pa ibadat, guring makan sampai pian pertama lah. Sahabat Nabi Muhammad nang begelar merpati masjid. Sa'labah. Oh, kada gampang sahabat Nabi itu gelarnya aja merpati masjid. Sidin hidup di masjid aja ketika itu. Sampai gelarnya aja merpati masjid, akhir hayatnya kayak apa, Pak? Kafir. Kada takutan lah kita. Oh jangan dianggap remeh Pak. Ayo aja mau masuk neraka aku nih mau masuk surga. Oh jangan kayak itu. Kepian anggap remeh kan neraka tuh. Neraka nang paling ringan itu bara neraka diandak di ujung tumit batis pian santuk gin kada luluh lantak awak pian. Ini batis pian ujungnya diandak di sini. Luluh lantak tuh awak pian paling ringan kayak apa paling berat. Jangan dianggap remeh bos. Kalau hendak mencoba itu tangkar rubah kita ambil puntung ruko tuh culakan ke hidung. Betahu muha kita nih takutan supaya takutan bener aja ulun papander tuh sakutan ya Allah ulun takutan dengan siksa pian ulun takutan lalu ganang baganang lalu hakon mengaji itu buah takutan tadi almarhum kayak ulun Syekh Muhammad Indra sidin bilanya jam 3 subuh karena ulun sekalambu guring lawan sidin waktu itu rancak dari usia ulun halus ulun umur halus satu mat jawab diambil oleh mama abah ulun diambil lagi oleh sidin. Jadi terbanyak guring di wadah kai ketimbang di wadah kuitan ulun. Sampai kelas 2 sanawiyah ulun. Kelas 3 sanawiyah kai meninggal. Kai kebiasaan sidin bila jam 3 itu sudah kada ada lagi dah di perabahan, sudah di pashapan. Jam 3 berzikir imba sembahyang, menangis dan berzikir tuh. Sampai nangis itu ulun ingat tuh setiap malam. Kayak itu tuh gawian sidin. Coba pang kita ulun melihat harinya di ulun aja malah kan libat orang ulun aja gitu jam 3 kayak sama kayak ulun juga kada beguringan cuma kawan banyak nah main masing-masing HP nah subuh hari saya kong main ini saya kong main gini saya kong bercatur saya kong mahir rame sekalinya dasar dunia ini serami hal apalagi lawas kada kumpulan kawan jadi tuh bang tuh kita kan ulang bahari beda bang kepada kita mudah-mudahan barakat mereka hati kita dilembut nah cinta kepada Allah dan Nabi bujur kada sehebar lisan bukan tulisan tapi kenyataan dari roh jasad mengalir dalam darah kita aku pecinta Rasulullah nih pencinta Nabi nih pencinta Nabi nih pencinta Nabi kaitah dan kada perlu pian ungkapakan aku cinta lawan Muhammad kada usah karena realisasinya tuh karena prakteknya yang penting kayak apa orang cinta. Ya itu kayak apa? Penangaran orang cinta, bahasa cinta kayak apa? Bahasa cinta kayak apa? Kada hendak nang dicintainya kecewa hanya gara-gara gawiannya. Itu kan bahasa cinta.
Kada hendak sinang dicintainya nih kecewa gara-gara inya bagawi nang kada dekat tujuinya. Dan akan dibuatnya si pecintanya nang dicintainya tadi selalu berusaha inya agar nang dicintainya tadi memperhatikan inya siang dan malam. Itu pencinta. Oleh karena itu ulun pian sama beratan mengharap kepada Allah sang ampun alam semesta, mudahan kita makin hari makin tuha, makin tuha, makin tuha, makin pinandu, makin pinandu, makin kenal, makin kenal, makin kenal, dan buah dari semua itu kita berjumpa dengan wujud Sayyiduna Muhammad. Dan kita kawa minum telaga hautnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampun ridha, ampun maaf. Mudahan kita berataan terkumpul dalam surga Allah bi ghairi hisab. Ulun banyak minta ampun, kada menggurui, serius ulun kada menggurui karena kada patut bagi ulun menggurui pian. Karena bagi ulun keluarga ulun di sini terlebih hebat kepada masalah ilmu kebatinan daripada ulun. Ulun orang kemarin sore anak masih bau kencur, pian orang-orang hebat. Mudahan ulun berkat pian di sini, ulun minta berkat pian berataan. Kadalah minta halal, minta ampun, minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung berdoa pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Muhammad wa ala alihi ajma'in. Nas'aluka ya Allah ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna.